الصبح نلاقي المرضى نفسهم اللي مثلنا اللي احنا مثلا نفتح لهم الاورده، ننقل لهم الدم، يعني نشوفهم، يعني هاي لحالها سعاده تكفي. لا يأسوا ولا مثلا والله مثلا هذا المرض عق علينا أو شيء، ياخذوه يعني كصديق، ياخذوه كصديق هذا. أنا نعيم إبراهيم، من إدلب، بس مقيم من القامشلي من زمان، مواليد هون. عمري 21 سنة، متطوع هون بالهلال الأحمر الكردي، تقريبا صار لي سنة، رح طبق السنة هون، وكله تمام الحمد لله رب العالمين. والله أنا منذ الولادة ما بتذكر حالي، بس وعيت على الدنيا معي هالمرض وبتعالج والحمد لله يا رب العالمين، ما لقيت صعوبة. بس أول ما كبرت صرت أعتمد على نفسي، وقت صرت أروح وأرجع لحالي والطريق وأيام نظام وبنك الدم والمشفى الوطني، كنت أتعذب. بس أنا بهالناحية كان المشفى الوطني مثلا بدك تسجل اسمك بطلب، والمشفى الوطني وين، وبنك الدم عند مشفى الكليم هون، لتسجل اسمك بالطلب، يا حدا يجيبه يا أنت تروحي تجيبيه. مشفى الوطني ما بقى في سرافيس تطلع لفوق، بدك تنزلي لتحت وتطلعي بالطلعة، هاي عذاب والدنيا صيف، ترجعي الدم. كنا نعاني بمشكلة الدم وجوده سواء كان قديم ولا جديد، لتاخذيه ترجعي على المشفى الوطني، هل هاي تعذبنا فيها كتير. أنا حسن، اسمي حسن حاج إبراهيم، من إدلب، بس مقيم هون من زمان، عمري 29 سنة، ومريض تلاسيميا من زمان، من صغري. وجينا هون أول ما فتح المشفى الهلال، جينا سوينا هون اختبارات وصاروا يقدمونا علاج كامل. والله صحتي الحمد لله، بلشنا نتعامل مع هذا المرض، ناخذ معه، والحمد لله ما في إعاقات الحمد لله. هلا هون أفرق معنا كل شيء، الدم جاهز مصفى كريات حمر، كنا قبل ناخده كامل صبيحات مع البلازما، مع هلا كريات حمر، أحلى خدمة ونظافة، كل شيء متوفر الحمد لله رب العالمين، ما في شيء ناقص أبدا. والله حبيت كل شيء هون، وأنا بحب مهنة التمريض، وقلت إنه مازال في قسم صار لحالنا قسم تلاسيميا، قلت بعمل دورة وبداوم هون تطوعي. والله أول مرة، ثاني مرة، صار لي هلا تقريباً صار لي سنة مع هالمرضى وهيك. مثلاً دائماً مريض التلاسيميا مناعته قليلة، خضاب عنده قليل، فصعب عليه يداوم في مدرسة، يداوم في مدرسة. الله يشفيك. والله نقعد الصبح نجي، في فون سيارة مخصصة تجيبنا إلنا، بنجي نجتمع، حلو كتير، الواحد أصلاً ما قاعد بالبيت ملل هيك، في فريق تطوعي خاص فينا، أنا كنت لحالي 1 2 إجوا هيك صرنا مجموعة. إيه هالمجموعة كتير بننبسط، مثلاً نجي الصبح بنلاقي المرضى نفسهم اللي مثلنا، اللي احنا مثلاً نفتح لهم الأوردة، ننقل لهم الدم، نشوفهم، هاي لحالها سعادة تكفي، ونحن ضمن فريق لحالنا أكيد أصدقاء بين بعض، يكون الشعور أحسن. Navê min Xalsa Abdulhab e. Ez karê min vê de Musaf Telasimya ye. Belşî min şixul vir de teqrîben destpêk heyva meha siya ke Musaf Telasimya me diqsim. Ev nexweşî derdikeve ser zarokê piştî meha şeşa. Piştî meha şeşa zarok diabe fuqdan şehiyê pêr çêdibe, hereka wî kêm bê çî dibe, xwedavayî derdikeve yanî her tihsin û zaroka wan ne tebîî ye. Dibine cem diktor tehalîlat telbênê derdikeve xwedavayê kêm. Ewel şî dibêjina her rehelan xwedav çêkin. Rehelan xwedav çêdikin û ew netîceyê didê mesela telasîmya kubra ye, suxra ye. Mencelî ye, fiqr dem adî ye, niqs hedîd e, ew nake ew werhelan şexisênê biêşin. تلاسيميا بالأخير الحافظ 10 والخضاع دائما فوق العشرة. نحن هذه النتيجات اللي فيها نحن عادي جدا. Ez Ehmed Ehmed, ez mexberî me. Li vê dê Musef di beşê Talesimya de Meşfa Heyva Sor ya Kurdî de ez kar dikim niha. Bi rastî zû de yanî ez wilo guhdana min ji bo va nexweşiyê Talesimya hene. Pişt re nexweşxane vebû û em hat li vê dê kar bikin. Ev zêdeyê sal û nîvekê ku ev nexweşxane vebûye beşê Talesimya. Weke em zanin Talesimya nexweşîka xwînê ye, nexweşîka wîrasî ye. Ji dê û bava tê guhestin zarwa. Taban ne nexweşîke mu'dî ye. Yanî ji mirovekî nayê guhestin mirovekî dî. Yanî bi re bixwin, bi re vexwin, bi re bixwînin li medresê, bi re heta zewac jî naneqlênê. Xwîna ê talasîmya tev li xwîna yekî dî bê naneqlê. Yanî naneqlê ji mirovekî naneqlê yekî. Nayê guhestin. A ana ez Teqrîben 400 nexweş têne vê dê cem me nexweşxanê ji heme herêma hene ji Dêrikê Ava Mezin heta Şedadê heta Girkêlegê, Tirbespiyê, Tilkoçer, Holê, Çiyayê Ebdilezîzê, Hesekê ji heme bajar û bajarokê ê Rojava hene heta gundewarê Dêrê jî hinek tên. Ev nexweşî telasîmya bi rastî dewrekê temrîdê ji war vekirin û hatin yanî nezerî û emelî nabe wek hevdû. Hatine cem me meşfê weke gotî bi kul rehabet sedr me alîkarî bi war kir. Ev war yanî xitwe bi xitwe em bi war e na. Em ser serê war e sekinî ne. Yanî me çilo meselen yanî çawa dibêjim me te bi hemû tiştî îstîşarata meselen çawa bikin nexweşa re. Yanî heta niha yani teqrîben mutemekin bûne bi şekil yanî mumtaz. Yanî weke min dişixulin seraha. Û yanî wanakî bi rastî barekî gelekî giran ser pişta me. Yanî ev cem me em du misafê telasîmya ne. Yanî carna sih nexweş tê, 25 nexweş tê. Yanî em zor em nalehiqin. Bes piştî hatina bi rastî gelekî ber ser pişta me helandin. لما بتشوفوا التلاسيميا وعم يتحسن قدام عيونك شو بتحس؟ والله بحس حالي انا اللي عم بتحسن، يعني بنبسط له والله العظيم. Navê wan dikin hevalê talasîmya. Navê wan nakin nexweş. Bi rastî ev gotin wilo me kêfxweşîkê dixe dilê wan. Ino hevalê me. Ha, hevalê talasîmya. Ev ê hebkî wilo temenê wan ji 17 18 sala bi jor da dewreka yeka temrîdê vekirin, perwerde yanî. Perwerde bûn ser temrîdê û li vê dê rêveberiya Heyva Sor Me izin ji wan xwest û erêkirin dan li vê dê bidawmênin û ev çend mêwa li vê dê didawmênin, kar dikin, werîda vedikin, xwînê didin, xwînê zaroka dikişênin. Ew bi xwe her du heftî sê heftiya kîsê xwîn distên nefsa wan. Li vê dê gava ku ev nexweşiyê dî ê zarokê wa hê biçûk dê û bavê va zaroka gava ku dibînin ino ev nexweş Duho bû textî wî di rexê min de, di rexê zaroka min de û xwîn distand. Ve îro wî xwîn ji zaroka min kişand û wî xwîn jê re eliqand wî. Yanî weke hêvîkê li cem wa çêdibê, weke hêzekê li cem wa çêdibê. No ev zaroka me karê bixwînê, karê bişuxilê, karê jiyana xwe berdewam kê, karê bikevê nav civakê. Ev weke namekê ji ê zarokê dî re. Ji wa bi xwe re jî hêzeka, ji wayê ku dişuxilin, kar dikin, ji wa re jî hêzeka berê wilo çelmisî bûn, berê weke hêvî li cem wan nebû, niha hêvîk bi wa re çêbû, hêzek bi wa re çêbû. Ew dana ku didin, karê ku didin bi xwe newek ji îlacê ya hêza wa qewîn dike, li ber nexweşiyê qewîn dibin, te keyfê bi nexweşiya xwe re dikin. Ji ber nexweşîka Talasîmya rehetbûn jê nîne heta taliya jiyana wa nikarin weka yanî bi erebî divê tehedî tehediyê bi nexweşiyê re bikin divê vê te keyfê bikin bes jiyana xwe berdewam bikin. Ev jî yek e. Ya dî gava ku ew teamlê bi zarokê re dikin, evê ku niha kar dikin xwebexş, gava teamlê bi zarokê dikin belkî ji min çêtir û ji xeyrî min çêtir ji ber ew di wê di wê tecrûbê re derbas bûne, gava biçûk bû. Zanê kîja gotin wî têşênê, kîja gotin wî kêfxweş dike, bihêz dike. Yanî di wê tecrîbê re derbas bûye, dawî de yanî wê ji xeyrî xwe çêtir karibê danûstandinê bi wê zaroka talasîmya re bike. Ev nexweşxana Heyva Sor ya talasîmya û şewat û penceşêrê ez bê belkî ya pêşî bê ser mistewa Sûrî, ser asta Sûrî ku ev tişt tê de heye. Yanî nefsa nexweş e, xizmeta nexweşa dike.